Pathen lungsetna ichang uvin, tujan kei phat hi jongle Pathen phat a program chalha phat kachan thei din Pathen kathangvah in ahi. Delhi a na kimang in, 2011 Shillong tailou, abonchan kana pangin, kaloinu nidai in, nang a khanglai momo nahi tin, 2000 a pat tu tichun khang nalai nahi tin, kakipah lheh jengin. Lalboi in, hepa, khanglai mi ni khel lou diu ham tin, ipi tim kati le, kei imacha lou pi tin, lunggel khat dang chu nei le kilom thim in. Khanglai ahi, keiho loi kiti le khat, kajachat um thim in. Paothang in asei in, samkang deu lang ho dingin, khanglai le khangsuh lang jong min tin, khanglai khangtou lang jong min tin, ahi ti le, khang a khangsuh kei suh kei uvin. Reverend Paopun, box a lut suh kei ding ti uvin, alut bai loi uvin tin, lut nukha loi uvin tin, abonchauva khanglai hi uvin na. Chuchu kangaito le, 2000 a ina bol tilou va pat, tuchan gei Pathen in umpi na ho kavet a le, Pathen thangvah thei loi pon ahi. Amasatah in Pathen min in, kei le ka insung mite ho, kachate pasal teni Delhi a um lhonin David le Joseph, kachanu Chinghoikim le kaloinu Dari Chiang Mai a kaum uvin. Amaho hung la thei jongle kachanga kahung lah thei jin, amaho thalheng in jong chibai kahin bol in. Khatvei ni chu Manipur a katepi Dari nu hi min adong in, Dino te hoiya um tavam tia le, Sekmai a um hinte tin. Chiang Mai le Sekmai chu kinai tho in. Ahinla, Sekmai kadalhah ni sot lheh jeng tan. Tujan hi, Reverend Paopun phat eipe toh kilhon a, keima testimony chom chom kasei nom in. Thuchang thum bou in jong le kadalhah nom in, hiche masang chun, amasanga introduction hi sao tah kahin sei ding hin tin. Tujan phat hi pi Reverend Paopu phat kachan hi kakipah lheh jeng in, ajeh chu keini Bible College kana kai khom lhonin, taona kana nei ji lhonin, prayer partner kana lhonin. Library kichai jou teng, jan pung 10 teng le, taona kivang, taona thupi pen chu jang ta le, Pathen kaji ding koi ham kita kitao ji hin. Tia chu taona ga Pathen in dimnu ape jeh a phat tujan kei pe le kilom e. Tuni chu pate ho, DPO kavet le necktie toh. Tua hi Chiang Mai, Sekmai lou a Chiang Mai joh a kaum uvin. Chiang Mai a hi kaum uva ahile, loi hon India mi hi tile nom pouvin, Thai hi teitei nate tiuvin. Thai neilou va le Chinese nahi ding tiuvin. Tamtah in eiti chun eidoh jiu chun kasangkhol a jong Indonesia kati phat le Indonesia lou toh kilou hite uva le. Kho behseh pon. Amaho toh kihetna dinga ken jong kahin bol hin tin. Paopu toh taona kanei lhon na kasei ma bang chun, nungah gol ho katilkhouna ding jong hin tin. Aman Lucy Pathen ana pen, kei le Dari, Dari eipen. Alim kahin tahdoh lona pen tah chu ahile, pasal toh kakol kijin kijin jeng aman, in anga a taona ana pang ahin. RMC a Medical College a kai lai in Paopu toh suki kache lhonin. A hostel a kapuidoh lhonin. Bible College chapang ho bol ding bol lou ding vang chu kahe tapon. Hinla, nungah gol ho dinga thilpha kahin sei nom chu kapuidoh lhonin. Ale, hichu dating bolna dan ahin. Kakihoulim uvin, cha kadon khom uvin, hostel a kathah kit in. Chujou chun in langa hung kakholai le na hile. Nachanga nahung thei lou ham atin. MA kichai ta, NEHU a, Mister NEHU jong nakihi a. Bible kijil kit a, tua nunga hela, ichanga kiche ngam lou a, mi khat kipui ti chu. Mi doi kai sa le le kilom in. Ala kasei nom lai ta chu. Reverend Paopu, Reverend ahi nai pon ta chu Paopu hin. Doctor ahi nai lou. Kaloipa hin taona kanei lhon jeh a kahin pui ahi tin. Tuni chan geiyin kaloinu nei dai nalai in. Nachanga hung ngam lou a naloipa nan kipui tin. Nungah gol ho kam katilkhouna nom chu. Akihel te uvin kihel u tin la. Changchan a lou va sangin aloipa toh va khom na nom joi ti kasei nom e. Kum 28 kakicheng lhon tan, Pathen lungsetna jal in. Kiupat deu deu le, kingai deu deu ahin. Keimani hi ma ucha hisah nalai uvin kachena jouse uva. Katai jin, kamelhoina nakilah ahi kati aman, namelhoina, kei melhoina nakilah ahi tin. Akoi hoina chu teng le. Pathen lungset in kum 28 kakichen lhon sunga, Pathen umpina kachan lhon a. Tua Chiang Mai a kaum lhon in kagel a ahile. Katoh ni Compassion International kiti, Asia pumpi a program director in kaum in. Kol kache kache jing in. Ama in ana ngai in. Tunai tah chun OMF, Overseas Missionary Fellowship ho, Reverend Ginneithang le aloinu ho natoh toh katong khom uvin. Medical camp a chen chule ka in mai uva bookstore khat aumin. Bookstore a chun ama kithopina pangin. Kangaito le, kakipah mama jingin tia chu tulha hi, eiho lah a pang hijongle, kalungthim a pang nai ti kasei na hi. Tuni chun jol la sah le sah lou ding, thu dong uvin. Jol la sa ding chu kicheng ho sah ding hen kicheng lou sah ding poi ti kasei na hi. I ngaina, i dongmanu, i dongmapa ho chu kicheng ho, i dongmanu, dongmapa, eiho kingai a, i kichen jou phat le kingai lou te hi un na. I kichen jou kei le kingaina thu ha sei sei jo ding ti kasei nom in. Song of Solomon khu ve lou chun. Love song Bible a um hin na. Ahinla kingai ho, eiho, kana dai jin. I la sah ho jong hi, mi phungdang chang ding lanu ti ho ngen i sa jin. Phungdang chang lou ding lanu, i kichenpi jing u, i jipa toh la i sah khom diu ka ding. Jol la dih tah chu, akicheng ho na sah ding kasei nom in. Molnom, ECA houbung Churachandpur a chu thusei dinga ka nel team uvin. Ani ho jong uvin. Ka ga che ahile, na din thei ding, na din thei lou ding eiti uvin. Ka din a pungkah khat val thu kasei le kidang asa uvin. Khun a ja dan chu din o ha dammo le jing lupna lum hinte eiti uvin. Parkinson disease kiti hi mi thupi ho na nei u hin. Muhammad Ali ti ho, Doctor Billy Graham ti ho. Mi thupi pi na nei kei jong ka nei dan ahin. Hichun, halkhat, masanga i na mu ho toh, tua i mu hon, kidang asa uvin. Ka ngaito le, in jo le, nungah le golom ka tilkhou na nom pa. I thahat lai Pathen nai toh, i vangphat dan hin na. Hichu ka sei nom in. Chule, ka dammo ding hin, ipi ti ham, emotional thu kisei teng ahile, bailam tah a, Jesu a bai mama jingin. Hichun tulai na Bible verse na dei pen pen tah le Jesus wept. Pakai Jesu kap tai ti hin. Pakai Jesu ana kap le, Pakai Jesu lou pen pen, Pathen chapa, mi mei chun i kap le na ho pon ti ti hi. Ka kisun, ka kinepna hitan. Masan kipa thu kasei nom in khatna, All India Kuki Worship Service Coordination Committee ho hapanna. Tuni chan gei kilhou kigel a le kipah um kasa mama jingin. Chule unit chom chom ho, lamkai ho hiuvin, delegate ho hiuvin, nungah gollhang ho hiuvin. Ka ngaito le, Chiang Mai a konin, Bombay ka hungin, Mumbai a konin, Bangalore ka hungin. Ka sum sen jat toh, tuchan a ka chan, Pathen vangbohna ka chan ka vet ahile, ale som ale jang ka tong tan na. Lasa ho, tun la lasa ho hita ta, jani ho hita ta, choir ho hita ta, ahilou le solo ho hita ta, Pathen vangbohna chan ho chule, Reverend Paoku Pathen thusei ho hin. Chuban a chonghoi pa Pu Lunminthang jong chu, ama hi nuilou a thu asei, tohna asei ji hin. Ama nuilou a kinui nui thei hin. Shillong a ka kai lai thu ahin phah jouvin. Shillong a chu hostel a na um ji keiho Barapani a ka um u hin. Shillong a chu kiha sei le, jo le, phachom pon tin. Phachom lou ha sei dau, te pi ti te jong le. Hitabang a kona, Jesu Christa nung kijui a hung kipeng tha ahin. Ka ya lai le tuni hin, kum 18 kahin Christa kana kisan in. Reverend Paopu hi aneo a pat a Pathen agot mong mong in ama hi ju jong ate kha dem kahepon. Hep kha lou mai thei in. Good boy mong mong dinmun a vangphat dan hi. Good boy mong mong Pathen agot mong mong in. Eiloi chule lamsah lamlhang a PWD local hi la lam din kite le le. Khatvei keng chu tha ahoi ahoi khat ka u nei chohpin. Ka kisei ahile. Adan chu ana kiha bol ve se dan hin tin. Min panga ka lup den ahile, ka tho ahile, slipper khat in kibu. Hitabang a kona hin phone kimang a, Pathen lungsetna. Christa kisan nung kum 18 in kana peng tha in. Ka gel ahile. Kum 18 masang kana peng tha masang a chomcha khat kana kingolsahna hi jeng nama jong le. 18 a pat tuchan gei Pathen in umpi nau ka vet ahile. Kisih hi pe jeng Jesu nungjui ti kasei nom in. Aman tonsot in kimloi pi ding keu hilou va, hitabang a Pathen toh kiloikhomna thei ho, vannoi leiset ka chot ho hi. Ka ha chot tho tan ken jong. Reverend Paopun Bible jil a ahi dan a le Greek pao, Hebrew pao ti tabang a chu. Ei jong sei le pha le, sei ka mo bang a mun a kicheng le America vei tamtah kiche ta ti. Mun chom chom kichen. NEHU a MA ka sim lai in, ipi na thanom am ti lou, kidoh a le ken khol ka che nom ka ta le, khol ka che behseh ta chu le ka ha thanop kit tapon. Ka sei nom chu Pathen a na kipe le Pathen in i lunglam, i ngaichatna lam, i thanopna lam ipe uve ti ka sei nom in. Hichun, kipa thu ka sei nomna, Keihon sol le lei nei vang uva, The Right Reverend Bishop Paothang Haokip ahi ama hi. Eiho lah a Bishop masapen ahin, kipah mama jingin. Ama toh Pathen lungsetna kakihop to nona sot lheh jing tan. Ama Sita a piang ahin, Sita piang kiti le, Sita kona hin kei Bijang a kona kahin, Lamka lang. Ahinla Pathen lungsetna jal in OM a ana kimanchah a pat, kei jong kang pengthah jou a pat kana kiloikhom to peh lhonin. Chule keini kakilop thei lhon chule, nu lamkai lhonin, kajin chen mar gel gel lhonin. Kakingailutna chom deu chet in, jite jal in. Ama hi, hitabanga Pathen in atundoh a eiho lah a tuchan geiya Kuki Worship Service a lamkai thei pan chu kahi le kipah um kasan, Pathen kathangvah in ahi. Chubana Pu DP Haokip jong hi alungnom momo jingin. Ajeh chu ipi ham tile, Shillong a chu kei kache lou, Paothang la che lou, chairman la che lou, secretary che lou, ama na changa, adang committee ho toh vai kahom jing ahi tia le. Tuchung beh vang chu athusei beh kingai in kati le tuni chu. Tujan phat kachan kit phat chun kakigot ding ngai ta, athusei chu ngai man kit lou hitan. Kagel a hile, 1977, 78 lai, keiho leng, Dopa ho hiuvin, Paolin ho hiuvin, chule adang dang ho, Tuje Lungdim ho hiuvin, Churachandpur a Youth Prayer Fellowship kana bol uvin, lha khat le jan kho a taokhomna kana mang khom uvin. Hichea pat a kikivop tun chan gei amaho sorkar in kimangcha jongle Pathen toh kimangcha thei um hi. Gel le kipah um kasan, tua chu kani hon a advisor din kapang kit lhonin. Amani jong hung din pon chun nang upa deu a side lang ding in tin. A side lang in nodoh in. Kagel a hile hitabanga kimanchah theinau kakipah um kasan chule enjoy. Paopun nasei ma banga chu. Keiho Daniel's Band kabol u chu Churachandpur a chun lasah kathem pouvin. Ahivangin la Christa dinga hing ding. Dare to be different. Daniel le aloi ho banga keihon vang thil neh le don hon katahsa kasusen nom pouve tia resolution la thei ding kana tiuvin. Hiche kasei masang chun jani chu committee ho kanei nauva introduction ding atiuvin. Kamin hi Letkholun Lunkhoseih ahin. Kapu Letkholun adam laiyin, kamin jong kilang talou pi chule, Dino, Dino tiuvin, hoilang Dino hitam atin. Dino kalahdoh na pen hi, class 7 kasim uvin, mi thum in, band kasem uvin, Children Training School a. Tua nunga golong la sah them banga hi, kithip lou banga chu ilunga, ilunggel a la them lou, ikingai ti dan ahi. Band kabol uvin, Italian group khat aum uvin, Dino Desi, Billy and Four Lawyers kiti. Kei chu Dino kahin, Pa Minlianthang MCS ama khu Desi ahin. Chule Reverend Rosema, PT Presbyterian Theological College Seminary, Dehradun a Vice Principal pa khu Billy ahin. Kathum uva chu band kabol uva la kasah u le, khatvei kasah u le, kache mo uva le, kaloi tenin, ka band u kasuhmang keu le, amin jong adalha le ahi. Ken kamin Dino kakikoi le na hile, ti jen kit ngap tan tulai hi. Min chong hi jen min ahe bai. Lasa hi kalung alut in, kathip lou vangin, chu kangaito le nunga golong thanei lai tah le, ihat lai tah Pathen la chu isah thei lou kipa mama jeng ti kasei nom in ahi. Ole kasei ma bangin, chomcha cha thil dang dang kasei nom in. Seminar paper jing le nei diuvin seminar lang sei nang kati le, tujan hi hiche toh pang kilou tho. Kum jabi 21st sunga KWS um ding dan daldotna. Envisioning Kuki Worship Service in the 21st Century ti chu thupi in akipen. Hiche masang chun article khat kana sun in, Future Prospect of Kuki Worship Service, decade ilopna lauva akiso tan, chomcha cha kahin boldoh in, ahivangin la mi tamtah in Kuki Worship Service kiti ipi ham ti hetna nanei uvin kipa um kasan. Ahin kei a sanga detail a hin sun, The Role of Kuki Worship Service Towards the Unity and Transformation of the Kukis in Diaspora, Thangboi Haokip, Ngamkhothang in abol chu, ama BD thesis Kolkata hin, chule That They May Be One, Historical Account and Theological Foundation of Kuki Worship Service, Dr. Khongsei Haokip, Aizawl a aman ana sun in, chule Kuki Worship Service le Burma gam a um Kuki te, Dr. Lamboi Haokip in, tu masang chun Yangon a present abol in. Kagel a hile, Kuki Worship Service hi mihem in igot tena ibol uva centralized program jong hilou. Akhoh dungjuiya nungah gollhang ho, family um hon, Pathen ngailu hon kisuhtona in aman pau hi, achelha jing in ahile, kipa um kasa mama jing in. Tuchunga phat seminar paper la dinga ikingansena a chun, question kalunga kakingaiton, lungthima dohna le kisonlalna kanei. Khatna, critical thinking. Kuki Worship Service hi Pathen amangchan, ahile mabana envisioning the next 21st century ahilou le kum jabi khat lai, itobang um nem ti sei ding kangaito le, chinglel kakisa in. Ahile kichat um tah khat chu lamkai ho doma kasei nom chu, sappao critical thinking is good, but critical spirit is bad, na. Ani a critical ti chu thil hi hoitah a vetchil angai in, ahivang a la, avetchil hi talou a, Reverend Paokun asei ma banga, ego, Pathen um talou hi la vaihom nom a, kei kalen pen tia vaihom nom. Hitobang critical spirit chu nei a le kichat um mama jeng ahin na. Keima Kuki Worship Service, ahilou le All India Kuki Worship Service kibol toh khanglai in bol tia pat a chu kavet a le, kalungthim a kangaito le, vangbohna tamtah ichang uvin ahinla langkhat a critical a kavet a le, deibang tai hat lou dan u kalung in kangaito un, chuban experience khat ini kavet a le, ichan umin critical thinking kanei laitah chun critical spirit nei dingin kalungthim a umdoh pon ahile, Pathen in eihoupi in, sunjol sei nang kati. Anina, self doubt to self pity na. Pathen lungsetna jal in, tuni chan geiyin Pathen in eiumpi in. Tunaicha Delhi a, I mean, in langa chuti kache uva, Reverend Khaijakham in taona eimanpi pa chu kagel a ahile, tua hi kei jong kum 58 le ti kahitan. Ungam te ho jong pension tang le, kei jong pension phat hung ding dan ahitan. Kangaito le, ilungthim la chapang mama nai, tuni chu volleyball lamkai pu Letpun chu nite sut ding tam kahepon, kapu pa chun. Hitin asut ding tam, 18 ham 19 ham tin kiche mo chu, lottery na kah tho vei lou a le. Ipi ham chu le kei kave man tapon. Kasei nom laitah chu, hiche keima kavet a ahile, masanga kei jong kiche mi kahin, tua Wahingdoh Shillong a club khat aumin, Ngam ho loi, Utong ho loi na kiche uvin, Laimuphra team a kei Wahingdoh kana kiche uvin. Chulai chu MA kasim lai chun, in a sum tam ve ngai louvin, keima le keima kana kichom tauvin. Football jong kana pe in, volleyball jong kana bol in, basketball ho. Thahat laitah itobang bol ho chu tu kadinmun toh kavet a ahile, ipi ti dia, kisunlelna khat kanei tan. Thuche ho jong hi ding dei bang tah kiding thei lou ham kati a le kalung a um in. Hitobang kanei laitah chun from self doubt to self pity na. Keima le keima pity kibol a, kigelset a, i kati tam tia, ipi ta, kingaise behseh a, Pu Lunminthang asei Job chu, akingaiset vang a chu api, Job na chu na, tuna nasei. Apenna thu bou, ibola kana pen ham ti ho loi kigel a ahile, vangsetna lang thu gel a vangsetna ding atam mama jeng in. Kei jong hiche dinmun a chu kana ding in. Hitobang kaum laitah chun Pathen in eihoupina, tu chun kagel a ahile, kei vangpha kisan. Sappao in atamjo hi note kabol in, quote kabol in. Hitobang a editor teni jong chun, ibola article in lom ta le, it was a process of experiencing the presence of God, experiencing yourself, questioning na. Keima le keima kiven Pathen lungsetna jal in, Pathen na kana tohna, Pathen Jesu nung kajuina te ho. Ahivang le keima le keima kahatmo dan te kakivet a ahile, questioning tamtah kibol laitah chu Pathen in eihoupina, hiche lekhabu jong kana sim in, a speech jong kana ngai in, ajong kana ve tan. Doctor Martin Luther King in, "I have a dream" ti 1963 ana sim pa, ana sut pa chu. Sim ding in Pathen in hetsah nei nei, hichu kasim a ahile, kasan kakitilkhou nom in. Doctor Martin Luther King hi kum 39 thi in. At the age of 39, he died, but he has accomplished so many things, na. Koiham khat in, "It's not the length of time that you live, it is what happened within the length of period, the period of time," ati. Damsot bena thil kibol doh ahipon, idam sot le sot lou jongle, idam sunga ibol doh pa chu athupi in. Pakhat in seibe kit tadi leng. Class 7 kasim lai in, in a kon in kajam mang uvin. MNF, Mizo National Front join ding kati uva, Singngat langa kati uva le hoilai MNF join sangin police toh sepai hon iman uvin. Hapta khat jen in ihe hen den uvin. Sanpol a inung sol kit uvin. Hiche kati u chu Singngat a kona kati uva le, khopa un khat ahin, lhanmol a um in, song akidon, song kido chu kavet uva le, pasal khat song do chu, athupi ti dem, athupi poi ti dem, adang imacha kisun doh hel, adam sungin vahui khat akap ti. Adang imacha um le, anu min apa min jong umlou, ama min kisun a, adam sungin vahui khat akap ti le. Kagel a ahile, eihon phat khat teng le thi nung le ipi kisun le o ti kalungthim kangaito na. Achom le sao hilou va, tua Martin Luther King ho bang chu kum 39 bou dam ahin, adam sungin thil akidang tah abol doh in. Aman hiche, "I have a dream" ti aseina, khat le ni kasim nom chu, ijin, adin simlai chapang ho dinga, kitilkhouna nom kasei in. Chule, lekhabu sim hi i pontho behseh pouvin, Doctor Paopui lekha sim pontho lou in, kei jong lekha kaha sim thou in, lekha hi sim leng in kanom in. Aman, hiche 1963 a mi lakh ni le sang som nga tabang Washington a march abolna uva thuseina chun, "I say to you today, my friends, so even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream," na. It's a dream ati mang hilouva kinepna galdotna kanei na hi. Kadei lai lai in sim lang, hiche aman aseina chu, "I have a dream that our four children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character." Kachate li ho hi, avun u mi vom ahi jeh uva, mu neo nei louva, a character a hinkho aphat le kitup jeh a, ja um ding dan din, hitabang, hi, anikho hung lhun ding chu kangah lele tin. 1975 chun Atlanta kaga chen, keima research bol kakisai in, ahouin a kaga chen, ama hi Baptist pastor ahin, chule ama Memorial Center a kaga chen, taona kaga mangin, Martin Luther King, Pakai nang namanchah bang keiho neimangcha ding taona kaga mang khai. Abana seina chun, "I have a dream today. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal." Hiche lai chu nahet ma bang uva, mi vom le mi kang gari a jong toukhom thei lou, mi vom chu natou a le mi kang lut a le adin doh ding, mi kang pa touna pe ding ti hin. Martin Luther King in, hiche freedom ahin bol a, mi vom ho chu zalenna ding adeina, hiche ana bolna chu tunai cha chun kum 50 na ana lom tauvin, Obama in houlimna nei in, adang non houlimna nei in. Ahile, pastor ahi jeh chun aman hiche Bible quote ana bol, "I have a dream that one day every valley shall be exalted, every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together." Tu chunga topic eikipe jeh chun kei jong nasatah a keima phat deilou sasa kalungthim kangaitona. Like Martin Luther King Jr., I too had a dream of Pukpui worship service. Nuching, Reverend Ginneithang loinu chingin khatvei chu an kaneh khom uva le, Pastor Tino hi vel la lom jui a, atin ahi chu pem ta le, masanga a hat lai koi mu a le tua, hel cha khat a dei bang ta cha thei le ka vel a le khohsan. Ka pa ho hi le ji ji me ta le, apa ho na donbutna chun, U Ginneithang in, ching chu kisei tong kiang nom chu umlou hi, diabetes le BP nei ho hi, igil a kel phat le, min le hetpi lou. Aboi a kiboi jeng ding, no le, min het amu thei jeng a lungset uvin. Te ho lungset na kichang lou hi tin. Adih ding in ka gingcha thei u nei, jan la chu, Pu DP jong chu gilkel val a na kijam mang doh hi. Pa, a jam mang ding phasah pi khat le ni um mai thei ding. Ahin ka gel in jo ka sei ma banga chu, ka nu vin, na dammo nang sei te hi ne ta le, ama umlou ka ka sei hin tin, ana chu to ding in le. Ei chu na kigel sin, na lhase thei e ti jin. Ahin tuna ka sei nom chu, dammo na ka nen kei vang ka dammo poi ka ti jin na. I have sickness, but I'm not sick. Tua i sei ma bang, the Lord is good all the time na. Pathen in ka chan dinga kilom eipe hin, chuchun ka chan dinga kilom toh kilhon a Pathen na ka toi ka gel a le, kipa thu ka sei jon. Reverend Khaizakham in taona neina ka sei ma bang chun, taona kidang tah khat aneipi in, Pastor Dino hi a retire toh ka phatecha na toh theina ding ka taopi tin. I length of period, i chan gei dam ding en, i hung kihel lou hi nei vang a la. Pathen a i kimanchah thei, anise a i kimanchah nau i gel a le kipa um ka sei. Tua jeh in a sei ma bang chun, kei jong khanglai kana kimanchah nei tah tah chule, Kuki Worship Service a kana kimanchah in ka phat, ka hun, ka tamtah kana pedoh tan. Ka nung vet a hile, ka sei ma banga, I went through a self-doubt. Mihem gel a chu, what do I contribute? Ahilou le, ipi phachom am ti lunggel na um thei in la. Nungah golhang ka ngaito a le, hitabanga khanglai ho na kibol jeh a, Pathen thu le la kitilkhou nau ahilou le, khat le khat kihetona ho, i nei thei uva mo ka vet a le, it's worth investing time ka ti nom in. Ka lunga ka gel chu, am I still the right person to talk about the vision of the future of Kuki Worship Service? Do I still have the drive, the passion, and the longing to anticipate what God can and will continue to do in and through Kuki Worship Service? Do I still have a God-given mandate and people's confirmation and the spiritual authority to talk about envisioning Kuki Worship Service in the 21st century? I believe that leaders are placed by God for a period of time, for such a time as this. And I begin to wonder, who are the next generation of leaders? Who should continue the dream? Enjoy lai a, committee dingdoh a chu, kisun um mama jing pate hi, nunga golhang kati lou hon um chu. Intergenerational, khang hi bana bana chin, sapen seina generation hi 30 years tabang ahi tiuvin. Every 30 years, we have to have another leader coming up na. Hiche gap um pa chu injo khat le um kha diam ti ka ngaito in, tu nunga golhang ho jong. Company a natong hi maithei, simlai jong hi maithei, ahile ipi dan a toh um kahe pon ahinla. Pakai a dinga ipi natoh nom uvem ti ding ka tilkhou nom in, ka challenge nom in. Khanglai 2000 Pa Lunzalen in article Khanglai chungchang a sun in ana ve lou chun sim nom mama jeng in. Ama jong 2000 a chu Guwahati palai ahung ahin, kei jong ka ve le dai le. Pathen in umpi nau, Kuki chate ho le, Pathen chate ho, adih dia khangthah ho, i umpi nau ka mudoh in. Kuki Worship Service um jeh a nunga golhang hin koi tabang a sem pha ding tam ti ka ngaito le Pathen ka thangvah in. Khanglai 20000 a chu, 2000 a chu, defining moment for me in my life. Hiche kum a theme a inei u chu, hungin sem pha taute, come let us rebuild. Khanglai 300 tabang, Delhi a kisuto in, Lhagao lam le tahsa lam a pan ilah ding dan u kisei khom in. And I must say that the impact has just been just amazing, and I praise God for this. Kuki Worship Service is a blessing in my life and the life of many people. Reverend Paopun asei chu gel lou jing kei lou chun ka nom in. Nangho hi min na vet u hi tulai hi na vet lou na pen tah chu pen tah le Pathen na umpi jeh u ahi tin na. Hiche hi anoi a hi nunga golhang hon na sut nom nom a na sut lou chun keima own quote ahin. I better to be inside of the arena where God is at work than being a critic sitting outside of the arena, missing the great acts of God. Pathen natohna bol sunga pana um ding ka thanom jon. Asei ding dan chu. Pathen natohna bol sunga um lou a galkang a critic bol a seiset sang jon asunga kium le ka thanom jo ti ka ngaito le. It is better to be involved, make a mistake, and yet still be a part in the movement, na. A movement a pang lou a gal a seiset sangin, asunga pang le. I better be inside the arena where God is at work. Tu chung pang lou na jong ka ngaito le. Hitabanga Pathen vangbohna, lasahna jong i san dan ho le. Jan masa i opening ceremony bol uva pat a tuchan gei ka vet a le. Lasah hoi khangtou mama jing tauvin chule. Ka ngaito le, thil sung a tu kihi behseh na um tapon na. Standard ho hi. Hitabang umna la, valhah ding chu hitabang a vangpha hi tauvam. It is better to be inside than being a critic sitting outside the arena missing the great acts of God. Tulai mi tamtah, jan la, tu jingkah Doctor Paopun asei ma banga chu. Alungneo jeh a, Pathen vangbohna chang thei talou mi tamtah kium in. Lunglen u te ti lai tah chu ka gel lai le. I lung u i hat u hi, a size hi, medical terms a hitabang dem ka hepon. Lai doctor khat le ni mu vin. Ka sei nom chu, i hat hi neocha hi jong le, i lung a len thei in. Doctor David Livingstone chu Africa gam a missionary na che in, athi chun, alung a galah uva ahile, mi vom ho in, atahsa vang pouvin lang hila, alungchang hi va koi tai na, hichea mi tang hi vangin Africa te dinga ngailu hi jin. What is his heart in Africa? The soil of Africa tiuvin na. Africa vui den ve tiuvin. Reverend Khaizakham le ka loinu pa, Dari pa, Pu Rokung adam lai in. Oxford a ka um lai uvin ahung uvin UK a. Seilin toh. Oxford a keiho ka um lai uvin. Chuchun gam ka vet le uva ahile. Tua Westminster Abbey kiti houin lim pen London a ka che uva ahile. William Bentinck kiti holoi, Lieutenant Governor, mi thupi tah tah ho chu a um soh kei uvin. David Livingstone chu alai tah a ana vui uvin. Reverend Khaizakham in hiche asei hi, aman, ino ve te chulai sap te thupi ding dan chu, Pathen angailut ding dan chu. Vannoi leiset a East India Company ho thalheng a vaihom ho jong chu aning lah a min kikoi bou hin. Ahinla David Livingstone vang chu missionary pa chu alai tah a vui uvin na. Pathen thusei ho, Pathen thu lhangsap ho angaisang dan u chu athupi na lom lom e tin. Ahile chu jouvin chu ban a khat kasei ve kit taleng. Pu Khaman a thusei a ana velap chu ahoi kasah chu. Buckingham Palace ka ga ve uvin, tua Lady Diana toh aum lai hin chule Prince Charles sopipa chu ipi ta, ajinu Andrew na. Amaho um lai ka ga che uva ahile, Buckingham Palace hi athupi dan chu, Agate ho jong sana tui a kilon khum ahin. Ahi tabang a bolna uva, upa man asei, thuseina, lamkai lang kile chun thu aseina mai, thusei them ahin. Buckingham Palace a chu kile jeng le, mo ni lungkim louna Buckingham Palace ati chu na. A Buckingham Palace chu thupi mama, mo ni lungkim louna. Lady Diana jong, ajipan tun Prince Charles jidang nei tan ama jong ana faithful pon. Chule Prince Charles sopipa jinu jong chu akikhen uvin. A building thupi le jong le mo ni lungkim louna Buckingham Palace tin ana sei. Ka ngaito le tuni hin sopite ho, Pathen neite ho vangphat dan hi ka gel a le, in chu Buckingham Palace bangin sana tui a lo hi jong le, in upa kitah sana tui a long thei hi na. Bin se le du jong le, sana tui a kikilang, sana tui e ti dan ang mo ti ma tui e lai ta chu. Embroidered by gold ti dan hin tin.